Hai takhorok bokhorok hwnkhe phaidi, tini khe ang norokno tamno khna rinai, tamo tubui phaikha norokni bagwi. Tini khe cherairokni kokno ang tubui phaikha do, cherairokni kokno kisa sabono norokno, cherai sabono hin, okra sabono hin, bujikha? Hwnkhe cherairok bwla na, age to school o borti wngyani swkangrokno nogono private master narwgwi private phwrwnglaio baile sikarok. Age to rang kwrwi mai bai se private porilaio, mairum bai, mai bai, maichwlam bai, mairum bai khe private porilaio. Private master no o maichwlam no swi horo, mairum no swi horo, rang kwrwi agini jugo. Abo 80 son nangni swkangrokni kok. Hwnkhe tabuk se rang bai private porio, age khe mai bai se private porio, mairum wngya khe maichwlam, rang kwrwi, rang bai private pori maya. Hwnkhe no chwrairok samno hin sai de man. Chwrairokno tabuk romdi abo hai 4-5 bosor, hoito 2-3 bosor, abo hai chwrairok tabuk haito KG 1 o rina khe 2.5 bosor kakhaino English medium bo abo KG 1 ribo, KG 1 o admission khlaio, borti khlaio. 2.5 bosor, 3 bosor khe tabuk porio. Age se 6 bosor, 7 bosor nango, tabuk nangya, tabuk 2-2.5 bosor, 3 bosor khaino English medium ni nursery rogo ri ribaio. Hwnkhe chwrairok tamno hin sai de man, borok pass tamno hin, fail tamno hin sai se manya ek kothai. Porikha pori simi tongkha, abo sudu bukhuk loi wngdrop, obas wngdrop hin se pori rilai gila na. Jotono borti khlaio, abo try wngdrop, abo joto bukhuk wngkha wngdrop hwnwi, obas wngdrop, loi wngdrop hwnwi se phwrwnglai tong. Chwrairok borok kunu siya, borok mwtai bai baksa, borok Kaitor bai baksa. Abono hwno cherairok, nwng cherairokno swng naidi, nwng porikha pass wngma da hamjak, porikha fail wngma da hamjak hwnwi chwrairokno nwng swng naila, borok tamo hwnwi sana saijama. Karon khe borok kunu si siya ko porani mohima rok. Kai nwng porikha fail wngma da hamjak, pass wngma da hamjak ma se, ang porikha fail wngma hamjak ta ha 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 khe mwnwi tongo. Nwng bono tamo khaina sa? Abono hwno cherairok, takhorok bokhorok. Cherai tamno hin norok saimaya khuna. Hoito ani slai phano saimanjak, sijak, rwngjak bo tongna. Tobo ani saimanmani jora tei aswk. Ang age private o bo phwrwngkha, saibo mankha. Gai abono hwno cherairok. Borok fail tamno hin, pass tamno hin, borok fail wngbo kapna siya, pass wngbo borok tongthokna siya. Borok fail wngwi bo hi hi ha ha no, pass wngwi bo hi hi ha ha no. Abono hwno cherai. Bini bumungno cherai. Bono se hwno cherai. Nwng porikha fail wngma da hamjak, porikha pass wngma da hamjak hinwi ma se. Ang fail wngma hamjago, ha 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 khe mwnwi tongo. Nwng bono tamo khaina sa? Yakhe fail wngma tamno hin bo sai se manya. Hwnkhe pass wngma hamjago hin sana se rwngya kho ta bo. Fail bo sai manya, pass bo sai manya. Aboni bagwi bo sai manya sini bagwi ang fail wngmano hamjago hinwi se ha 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 khe mwnwi tongo. Khe nwng pass wngma hamjak de, ihi, ang pass wngna muchungya, ang pass wngma hamjakya, ang fail wngna se muchungo, ang fail wngma se hamjago hinwi ha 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 khe mwnwi tongo. Nwng bono tamo khaina sa? Abono hwno cherairok. Abono se hwno cherairokni kok. Phaidi swngno saisani hambai takhorok bokhorok, cherai sabono hin tabuk saija mankha. Buda bujikha, abono hwno cherairok. Fail wngma da hamjak, pass wngma hamjak, fail wngma hamjago ang, pass wngma hamjakya hinwi sai tongnaino nwng tamo khaina sala? Bono buna boya, tokna boya. Bono hwno cherairok. Chwng okrarokbo o cherairok hai kheno kaham wngnani nango. Walai bulai sulai kwrwi wngna nango. Hambai, bye bye, aswk nang sitwng.